بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Tagi d lḥelqa tis sebɛa di lḥalaqat Bayan Bulugh al-Maram min Adillat al-Ahkam للإمام ابن حجر العسقلاني رضي الله عنه. Aytmaten, mazal nettkemmil di lwuḍu. Am akken d-nenna, طبيعة هذه الكتب وهذه الموضوعات تتطلب التعرض لبعض التفاصيل الجزئية. لعلنا في حلقة اليوم، الحلقة القادمة، نخدم نواقض الوضوء وننتهي من موضوع الوضوء. Wenna d aytmaten, ad ken-id-smektiɣ belli Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم كان حريصا على الوضوء، على إسباغ الوضوء. إسباغ الوضوء, acu lmeɛna-is? Ḥetta laḥadit i d-iheḍren, i d-imeslayen, i d-yennan belli amdan ineslem ma yella yetweḍḍa, وأسبغ الوضوء. أسبغ الوضوء يعني أتم الوضوء، يعني yessared lajza-ines, laɛḍa-ines n lwuḍu, tarda igerrzen, iwatan, igerrzen, yelhan, yennekmalen. Am akken d-nenna, mačči d alikidi, mačči à peu près kan, yeɛni ad yaɣ lwuḍu, ad yaɣ lwuḍu akken iwata, akken yelzem, ad as-yefk lḥeqq-is, ur yettbeddir ara aman, ilaq ad yessired lajza tarda yelhan, إلى آخره. Asbaɣ, din i yella lajer i d-nenna di ddurus n iɛeddan, as-yesmeḥ Rebbi subḥanahu, yakk ddunub-is, إلى آخره. إذا اجتنب الكبائر، إذا اجتنبت الكبائر، yeɛni ma yella yeǧǧa timeqqranin, xaṭer الذنوب صنفان، illa الصغائر akked الكبائر. Ma yella d الصغائر, ddnub timecṭaḥ, yefka-d Rebbi subḥanahu, yeɛni, lasbab n ttawba, neɣ n lɛefw, yenna-d gar si lwuḍu ɣer wayeḍ, neɣ di lwuḍu bnefsu, yeɛni wasila lilmaɣfira u lɛefw, ad yeɛfu Rebbi subḥanahu win ixedmen timecṭaḥ, ddnub timecṭaḥ, neɣ si tẓallit ɣer tẓallit, ayen ixdem ddnub gar snat n tẓullay, kif kif ad as-yesmeḥ Rebbi si tẓallit ɣer tẓallit, si lǧumuɛa ɣer lǧumuɛa, si Remḍan ɣer Remḍan. Tigi yakk d lfayda tameqqrant, yefka-t-id Rebbi subḥanahu عن طريق البشائر n Nnbi صلى الله عليه وسلم i lumma tineslemt. U yenna-d di laya Rebbi subḥanahu: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ayen yeɛnan ttawba si ddnub timeqqranin. Ddnub timeqqranin, ay atmaten, tigad-nni mačči s lwuḍu ad t-isemmeḥ Rebbi subḥanahu, walakin s ttawba iṣeḥḥan, yennekmalen, s ccuruṭ-ines ccerɛiyya. Llan tlata n ccuruṭ: ma yella ddnub gar umdan d Rebbi subḥanahu, ma yella gar-as d wemdan am netta, ad nernu ccerṭ-is rebɛa, min bab ttedkir. Ccerṭ amezwaru, ilaq ad yendem, nadam, ad yendem seg wul-is belli atan ayen ixdem d ayen icemten, d ayen ixeṣren, d lmeɛṣiya, ad yendem, ad t-iqerḥ wul-is, nadam, daxel n wul. Fi ccerṭ wis sin, ilaq liqlaɛ. Liqlaɛ, meɛna lxedma-nni i ixeddem akken d lmeɛṣiya, ilaq ad tt-yeǧǧ. Ad tt-yeǧǧ. Mačči netta, en même temps, ixeddem-itt, en même temps, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Xaṭi. Xaṭi, ilaq ad tt-yeǧǧ, يقلع عن الذنب. Matalan, yiwen yettkeyyif ddexxan, mačči bin agerruḍ, agerruḍ, ɣad as-yini Rebbi semmeḥ-iyi. Neɣ mi ifukk ad iḍegger la cigarette-nni, as-yini Rebbi semmeḥ-iyi, u mazal ad uɣaleɣ, yeɛni. Après, ما ينفعش, ilaq yuqliɛ. Da win ixeddmen di rriba, neɣ win ixeddmen di lxumur, neɣ di kul yiwen, yeɛni, lmaɛaṣi كلها. Neɣ di lɣiba, di nnamima, xaṭer ma d-nehḍer aytmaten lmaɛaṣi, mačči kan lmaɛaṣi kan lxumur, lqemr, si, llant tiyaḍ. Llant tiyaḍ, tthuddunt ixxamen, xeddment lfetnat gar yimdanen, ad bḍun gar tasa d wi tirew, إلى آخره. Ccerṭ wis sin, ṣafi, liqlaɛ, meɛna bnadem ad yeǧǧ lxedma-nni, ur tt-ixeddem ara. Tis tlata, lɛezm. Tagi daɣ seg wul, ilaq ad yesɛu lirada, u ad yesɛu nniya, belli jamais ad yuɣal ɣer ddnub-nni neɣ lmeɛṣiya-nni. Ma yella, tagi d tawba nnaṣuḥ, ma yella amdan ixdem ddnub gar-as d wemdan wayeḍ, ad s-nernu ccerṭ wis rebɛa, d acu-t? Redd lmaḍalim, neɣ redd lḥuquq. Yeɛni, ayen i s-yettalas umdan-nni, ad as-t-yefk, iḍlem-it, iḍurr-it, ad as-yini, semmeḥ-iyi, ad s-iḍleb i netta, i win akkenni, lmutaḍerrir, win f iɛedda lbaṭel, neɣ win f iɛedda ḍḍelm, neɣ win umi yemmečč lḥeqq, ad iruḥ ad as-yerr lḥeqq-is, u ad as-yini, semmeḥ-iyi, atan ččiɣ lḥeqq-ik ass leflani, neɣ ḍurreɣ-k ass leflani. Ṭayeb, tigi akk yefka-d Ṛebbi subḥanahu wasila lilɛefw. Atan d lwuḍu, walakin lwuḍu ilaq ad yili isbaɣ lwuḍu. Tura ad d-nemmeslay f yiwet n nnuqṭa tamezwarut, تحت عنوان وجوب استيعاب غسل أعضاء الوضوء، neɣ جميع أجزاء الوضوء. Tagi d lɛunwan. Ayɣer d-iwwiɣ agi aytmaten? Xaṭer llan yemdanen mi ara yaɣ lwuḍu, llan kra n lajza ad tent-itweḍi normal. Matalan udem-is, aqadum-is, complet. Wa Ṛebbi ad yernu cwiya, am akken d-nenna dders-nni iɛeddan ɣur lmuḥeǧǧalin, Sidi Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yessefreḥ-d lumma tineslemt, yenna-yak, ma yella ad ternuḍ cwiya s zzyada, ad ternuḍ cwiya ɣef lḥudud, les limites n wudem neɣ uqadum, ɣer lǧiha uqerru, lǧiha ucebbub, tagini telha. Daɣ kif kif daɣ dagi takeɛburt-nni uḍar, ad d-ternuḍ cwiya sufella, yelha, xaṭer tagi ad tuɣal d nnur i lmumen yawm lqiyama. Ad tafeḍ udem-is normal, yessared-it normal, walakin afus-is à peu près yewweḍ-d almi d da, matalan, ur yewwiḍ almi d lmirfiqayn, almi d da kan yeḥbes. Yeɛni yesxaṣṣay di tarda بعض الأجزاء neɣ الأعضاء-ines. Tagi, lḥadit amezwaru, عن أنس رضي الله عنه وأرضاه قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر لم يصبه الماء. Nnbi صلى الله عليه وسلم irumarki, iluḥeḍ. Iwala yiwen n urgaz asmi yuɣ luḍu, iwala, yeɛni deg uḍar-is, yiwen n wemkan akkenni, qis n yiccer kan akka, yeɛni taplaṣt tamecṭuḥt kan akka, ur tt-wwiḍen ara waman, ur tt-wwiḍen ara waman. Ma yella cwiṭ kan, déjà Nnbi صلى الله عليه وسلم acu s-yenna? Yenna-yas: "ارجع, ɛiwed lwuḍu, فأحسن وضوءك." Ɛiwed, uɣal, ɛiwed i luḍu-inek. Ula kra n yemdanen, surtout ma yella assired-agi iḍarren-is, akramakum, ur yettaweḍ ara akk, yeɛni, à peu près kan, lkaɛba ur t-yettaweḍ ara, deffir uḍar, à peu près, neɣ ddaw uḍar, ur t-yettaweḍ ara akk waman. Sufella kan akka, atan iɛedda. Wagi lḥadit iṣeḥḥa, أخرجه الأئمة أبو داود وابن ماجه وغيرهما. طيب. Ṣafi, wagi lmeɛna, mbeɛd nuɣal ɣer fiqh lḥadit. وأخرج أبو داود عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, d lḥadit wayeḍ, anda Nnbi صلى الله عليه وسلم أمر أن يعيد الوضوء والصلاة. Di lḥadit wayeḍ, yumeṛ-it, yenna-yas ad tɛiwdeḍ i lwuḍu-inek, u ad tɛiwdeḍ i tẓallit i tẓulleḍ s lwuḍu-nni ixuṣṣen, ur innekmal ara. Ṣafi, wagi d lḥadit wayeḍ, am akken d-nenna acḥal iberdan, yiwet n temsalt, ilaq ad tjemɛeḍ akk laḥadit i d-yusan i temsalt-nni bac ad tessufɣeḍ une synthèse, xulaṣa murakkaza. فبالتالي, llan dagi sin aḥadit. Yiwen lḥadit, yenna-yas: "ارجع فأحسن وضوءك", ɛiwed lwuḍu-inek, uɣal ɛiwed i lwuḍu-inek. Ma yella, وأمره بأن يحسنه, meɛna ad itweḍḍa akken yelzem. Di lḥadit wayeḍ, yumeṛ-it Nnbi صلى الله عليه وسلم أن يعيد الوضوء والصلاة. Ini-as: "Ɛiwed i lwuḍu-inek, ɛiwed i tẓallit i tẓulleḍ s lwuḍu-nni amezwaru i ixuṣṣen." Hatan. Fiqh lḥadit, tura ad nessufeɣ, yeɛni, أهم النقاط i d-yewwi lḥadit-agi, neɣ dalalat lḥadit. Nnuqṭa tamezwarut, وجوب استيعاب جميع أجزاء الوضوء. Yewjeb bac amdan ad issired yakk lajza n lwuḍu-ines, ama d ifassen-is, ama d udem-is, ama d aqerru-s ma t-yemsaḥ, ama d iḍarren-is, ama d imeẓẓaɣ-is, ilaq ad ten-issired akken ma llan merra. Ur ilaq ara ad yeǧǧ yiwen, neɣ ad yeǧǧ cwiṭ deg yiwen, cwiṭ deg yiwen. Matalan udem-is, yessared kan akka cwiya anda lḥudud n wallen-is d akessar, lǧebha-agi-ines, tagi yettǧǧiden, yettu-tt neɣ yeǧǧa-tt, xaṭi. U tagi, nnan-d lɛulama, هذا واضح من ظاهر النص، من ظاهر الحديث. Acu i d-iwekked lḥadit-agi? Yiwen lḥadit muttafaqun ɛalayh, meɛna ssufɣen-t-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Acu i d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? ويل للأعقاب من النار. Wagi ḥadit lwaɛid. ويل للأعقاب من النار. Aɛqab, yeɛni uḍar n bnadem, yeɛni deffir uḍar n bnadem, llan yemdanen iɣeflen fell-asen. Iɣeflen fell-asen, neɣ tikeɛburin-agi ad iɣfel fell-asent. Ad yessired kan muqaddimat lqadamayn, ur zdat n yessared-it, anda la tefdnin uḍar, dinna yakk yessared, walakin deffir-nni neɣ tikeɛburin-nni yeǧǧa-tent. Yeǧǧa-tent, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-d lwaɛid, yenna-d: ويل للأعقاب من النار. Yeɛni, walɛiyadu billah, ad ten-taweḍ tmes di jahannam, yeɛni di laxert. Bac amdan ad yerr aḍar. Ayɣer d-nniɣ akka, ur s-iqqar, nekk madam ttẓallaɣ, xlaṣ, ṣafi, lǧennet meḍmunet, ila axirih. Walakin d liltizam, d lwajeb ilaq ad t-ixdem, d lxedma yennekmalen. Lemtel-nni tessnem merra, yir ccɣel ittgalla di bab-is. Atan finalement, même d luḍu, ilaq ad s-iɛiwed. D amaṣut ma yebna lḥiḍ, ilaq ad as-iɛiwed, ma ur t-yebni ara yennekmal, ma d amikanisi yexdem lxedma ṭumubil apipri kan, ilaq ad as-iɛiwed. Yir ccɣel ittgalla di bab-is. Mi deg wayen yeɛnan lɛibada, wayen yeɛnan lwuḍu, madam ad nettmeslay f lwuḍu. Llan wigad di lḥiǧ, alamma d-yuɣal ɣer Lezzayer, am akka xedmen kra n yimdanen watmaten-nneɣ, almi d-uɣalen, steqsan kra, mačči d imesteqsan, dagi. Almi d-wwḍen ɣer Tizi Uzzu. Isteqsan, ak-yini, wellah ar xedmeɣ kada wa kada, waqila acu ixuṣṣen deg-s? Ixuṣṣ, din ilaq ad testeqsiḍ dinna, dinna. Dinna deg uxxam n Ṛebbi, bac qbel ad d-taweḍ, ad treqqɛeḍ akk lecɣal-ik dinna. Mi txedmeḍ ay ɛamal, lɛebd surtout ma ixuṣṣ akka di tmussni-agi, ilaq ad yesteqsi temtem, neɣ ma yesɛa ccek, yesɛa ccek ama di rmi lǧamarat, ama di ṭṭawaf, ama di ssaɛy, di kulci, yeɛni ilaq ad igerrez lecɣal-is, amek ikcem bil-ifrad, neɣ bil-qiran, neɣ bil-tamettuɛ, ilaq ad yawi taqafa-agi, ad tt-yawi da. Dɣa dagi fetḥeɣ une parenthèse, ɛla kulli ḥal kan tura lweqt n lḥiǧ, yeɛni iɛedda, lmewsem n lḥiǧ, walakin d yiwet n tmussni, wah Ṛebbi, ad xedmen amek xedmen ṣṣḥab Malizya, wigad akk iruḥen s axxam n Ṛebbi, ruḥen, ufraren-d, xedmen, ttawin la théorie, la pratique, ttawin tamussni da, qbel ad iruḥ i tmurt-is, qbel ad iruḥ s axxam n Ṛebbi, ɣer lḥiǧ, xedmen-asen des cours, durus murakkaza ɣef wayen yeɛnan leḥkam ccerɛiyya yeɛnan lḥiǧ. خذوا عني مناسككم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Même le côté pratique, théorie pratique, الجانب العملي، النظري والعملي. Ad yaweḍ txedmeḍ iman-nsen, gerrzen iman-nsen, tamussni tella, ila axirih. Walakin kra n yimdanen ad yesteqsi ɣef kulci, ɣef lekwaɣeḍ, ɣef devises, ɣef ddinar, ɣef rriyal, lecɣal-agi expert. Mi lecɣal wiyaḍ, wellah ar walu. Lukan testeqsiḍ dinna amek d-tusiḍ, acu nniya, bil-ifrad neɣ bil-tamettuɛ neɣ bil-qiran, akken usiɣ-d lḥuǧa u xlaṣ. Solution facile, usiɣ-d lḥiǧ ufrat. Ya weldi, amek d-tusiḍ, amek d-tkecmeḍ, bi ayi ṭariqa, ma iruḥ ɣer Lmadina, ma iruḥ ɣer Mekka direct, ma ad ikcem s liḥram, neɣ mačči s liḥram, est-ce que ad ixdem liḥram-ines di l'avion, neɣ alma yers di Jedda. Aṭas n temsal, ilaq amdan ad t-yawi d aɣbel. Lɛibadat ilaq ad tent-yawi d aɣbel, bac ur iɣelleḍ ara. Yezmer yiwen anda yesxaṣ ila axirih, ǧella men la yuxṭi. Yezmer umdan ad iɣleḍ, yezmer umdan, tura ma d lɣelṭa, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. والإمام الشاطبي فيما قاله في هذا الحديث، yenna-ak: رفع الإثم والحكم. رفع الإثم والحكم. فبالتالي نكمل di lḥadit, imi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: ويل للأعقاب من النار. هذا تحذير ووعيد في هذا الحديث. لمن يفرط، يعني، في غسل، يعني، الأعقاب-ines, mi ara yetweḍḍi, ur yexdem ara lwuḍu yennekmal. Ṭayyeb, ɛulama lḥadit nnan ayɣer dagi Nnbi عليه الصلاة والسلام yehder-d f leɛqab? Di rrijlayn, deg iḍarren. Yenna-k xaṭer القدمان مظنة للتساهل. C'est-à-dire, amdan yezmer ad yeɣfel f iḍarren-is akter. Ifassen-is ur iɣfel ara par rapport akken ara yeɣfel s iḍarren-is. Walakin meɛna lḥadit camel, yeɛni, ilaq bnadem ad yerr lbal-is, ad intabeh, ur ilaq ara ad yeɣfel yakk أجزاء الوضوء, ad tent-issired nnekmalent. نقطة أخرى من دلالة الحديث، من فقه الحديث، وجوب الموالاة بين أعضاء الوضوء. Yeɛni, mi d-tjemɛeḍ akk laḥadit i d-nehder di ddurus-nni iɛeddan, akked wigad n wass-a, Ad naf llan lɛulama ssufɣen-d lḥukm-agi, minhum Limam Malik, ad yerḍu Rebbi fell-as, lmuwalat, ttatabuɛ. Yeɛni, ahaṭara, bnadem yezmer ad yezwir ifassen-is kan s iḍarren-is, direct. Après ad yuɣal s udem-is, mbeɛd ad yuɣal s imeẓẓaɣ-is, ad yuɣal s aqerru-s, yeɛni ad yexleḍ gar-asen. Lɛulama nnan-d wujub lmuwalat bayna aɛḍa lwuḍu, xaṣṣatan lɛulama lmalikiya. Lmuwalat meɛna ttatabuɛ fi lwuḍu, yuɣsel lɛuḍu beɛd lɛuḍu ila axirih. Walakin lmuwalat meɛna ttatabuɛ i sin. Walakin dagi smeḥt-iyi, ljumhur, jumhur lfuqaha acu d-nnan, ذهبوا إلى عدم وجوب الموالاة وقالوا بأنها سنة مستحبة. Lmuwalat, d acu ddalil-nsen? Yeɛni, ur ilaq ara ad msedbaɛen, tura kul ma taɣeḍ lwuḍu, d ifassen-ik d imezwura. Ifassen-ik, u txellel bayn aṣabiɛ. U fi aḥadit lmewḍuɛ-agi, ad tsekcem, yeɛni, aman gar iḍuḍan-ik, u beɛdin s imi-k, u beɛdin s anzaren-ik, u beɛdin s aqadum-ik, ifassen-ik, aqerru, ila axirih. Aqerru-k, imeẓẓaɣ-ik, mbeɛd iḍarren. Akken ad tatabuɛ, muwalat. Ṭayeb a sidi. Jumhur lɛulama, d acu d-nnan? Nnan-d xaṭi. Nnan-d lmuwalat-agi, ttatabuɛ-agi, sunna mustaḥabba. Mačči d lwaǧeb. Mačči d lwaǧeb. Lidalik, laḥḍet ay atmaten, win yeffɣen akka lxariǧ, anda ixelḍen lmadahib. Dagi ɣur-neɣ, la, ma kan nettaɣ lwuḍu kif kif yakk. Medheb waḥed, medheb lmaliki, tafeḍ kif kif akk lwuḍu-nneɣ, akken i nettwaḍay. Walakin anda nniḍen, anda xelḍen lmadahib, ad tafeḍ mi yessared ifassen-is, mbeɛd ça dépend f acu yezwir. Ça dépend. Yezmer yezwir uqadum-is mubacaratan, qbel imi-s akked wanzaren-is, yezmer imi-s akked wanzaren-is, yesdukkel akka s yiwen, ad d-iddem akka aman, en même temps, imi-s, anzaren-is. En même temps. Cwiya kecmen s imi, cwiya kecmen s anzaren. Alors, tigad-agi aytmaten, mas'ala, masail xilafiya bayn lfuqaha. Fabittali, lidalik, tagi kan aqwas, les parenthèses-agi, bac amdan ad yerr lbal-is faqat di lmasail lxilafiya bayn lfuqaha. Jumhur lfuqaha ذهبوا إلى عدم وجوب الموالاة بين أجزاء الوضوء، وقالوا بأن ذلك مستحب، يعني سنة مستحبة. Wwin-d ddalil, nnan-d Lqur'an Lkarim, imi d-yenna ayen i d-necreḥ fima sabeq fi surat Lmaida. Ṛebbi subḥanahu yefka-d fara'iḍ n lwuḍu, walakin issexdem gar-asen ḥerf lwaw, ḥerf lwaw. Wa ḥerf lwaw, kama qal ljumhur, yufidu muṭlaq ljemɛ. Yeɛni ḥerf ɛeṭf yufidu muṭlaq ljemɛ. Lukan Ṛebbi subḥanahu yenna-d fa, yessexdem ḥerf lfa, tagi nenna-tt-id di ddurus-nni iɛeddan, lfa-agi ḥerf ɛeṭf yufidu at-tartib maɛa lfawriya. Ad d-ɛiwdeɣ lmeɛluma-agi bac ad s-nefhem mliḥ. Smeḥt-iyi, lukan d-nini tura akka dagi, yusa-d yiwen seg-wen, matalan isem-is Muḥemmed, akked Ɛumer, yeɛni, جاء محمد وعمر. Madam sxedmeɣ ḥerf lwaw, wa, d acu ad tfehmeḍ seg wawal-iw? Belli usan-d, yusa-d Muḥemmed akked Ɛumer. Est-ce que tfehmem belli d Muḥemmed i d amezwaru, ikcem-d ɣer lǧameɛ, mbeɛd d Ɛumer? Lǧawab la, xaṭer lwaw-agi, wa, ḥerf ɛeṭf yufidu muṭleq lǧemɛ. Yeɛni, lmeɛna n wawal-iw, usan-d kecmen-d ɣer lǧameɛ, d aya. Balak d Ɛumer i d amezwaru ikcem-d, après yusa-d Muḥemmed, walakin kem i d-nniɣ, yusa-d Muḥemmed, neɣ ikcem-d Muḥemmed, wa Ɛumer, ur qsideɣ ara belli d Muḥemmed i d amezwaru. Bɣiɣ qesdeɣ kan belli usan-d di sin u xlaṣ, kecmen-d di sin ɣer lǧameɛ, d aya. Walakin lukan ad ken-iniɣ, yusa-d Muḥemmed fa Ɛumer. دخل محمد fa Ɛumer. Lfa-agi, ḥerf lfa, يفيد، يعني هو أداة العطف، حرف العطف، يفيد الترتيب مع الفورية. Meɛnetha lazem d Muḥemmed i d-yusan d amezwaru, juste après iḍfer-it-id neɣ itbeɛ-it-id Ɛumer. Juste après. C'est pour ça que fa, fa, جاء محمد، fa عمر. Lukan ad ak-iniɣ جاء محمد ثم عمر. ثم. Thumma-agi, yeɛni, تفيد العطف مع التتابع والتراخي. التراخي. Yeɛni, d Muḥemmed i d amezwaru ikcem-d ɣer lǧameɛ, après yusa yetbeɛ-it-id Ɛumer, walakin après une période, yiwet lmudda, taraxi. Mumkin 4 ssaɛa, mumkin ssaɛa, mumkin saɛtin, mumkin 10 swayeɛ. Lmuhim, حسب طبيعة الأمر. Akken qqaren lɛulama n lluɣa, حسب طبيعة الأمر وحسب السياق. Matalan, dɣa cfiɣ asmi d-cerḥeɣ nnuqṭa-agi yiwen wass, wwiɣ-awen-d laya lqur'aniya, i d-yenna Rebbi subḥanahu: أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. Nniɣ-awen ma yeǧuz amdan mi ara yemmet, ad t-nerr deg ufrijidir yesɛan la vitrine, ad yeqqim cehrayen, 3 cchur, t-nettwali, mazal nejjem-it. Ama d baba-tneɣ, ama d gma-tneɣ, ama d yemma-tneɣ, ad t-neǧǧ deg ufrijidir. Ad ak-d-iniḍ xaṭi. Llant laḥadit i ɣ-d-yumren بالتعجيل بالدفن. Yeɛni, yemmut wemdan, xdem-as acu yeḥwaǧ. Ssired-it, dyer-it, yukeffen, walakin بعد ما تتأكد من أنه ميت. Smeḥt-iyi, entre parenthèses. مجمع الفقه الإسلامي، هيئة كبار العلماء بالسعودية، وتصل المجامع الفقهية، xedmen des congrès, مؤتمرات، كيما المؤتمر ameqqran i xedmen di 85, l'ordre du jour, تعريف الموت. U d acu-tent les symptômes, neɣ les signes, neɣ علامات الموت. مؤتمر, congrès, annect-ilat, di 85, nejmaɛen علماء الشريعة, imusnawen n ddin, akked imusnawen di la médecine, علماء الطب. Nejmaɛen bac ad sqerdcen tamsalt-agi-nni, la définition n lmut. Meɛna lmut. Xaṭer yella wanda yeḍra uxeṣṣar, yak. Ad tafeḍ yiwen ur yemmut ara complet. Yeṣra-lu غيبوبة, ḥebsent بعض الأعضاء deg-s, لا تنبض بالحياة، ليس فيها علامات الحياة, u ḥesben belli yemmut, bdan ad t-ssiriden, ssufɣen lexbar i lǧiran, imawlan, flan yemmut, mbeɛd yekker-d. Mbeɛd yekker-d. Ur yemmut ara, mazal ur yemmut ara. تعريف الموت. U dagi, tamsalt-agi cudden-tt lɛulama الأطباء إلى ما يسمى بزراعة الأعضاء. Yeɛni, juste après lwafat n umdan, kul lɛuḍw d acḥal lweqt i yeḥwaǧ. Llant ama d turin, ama d tiẓẓal, ama d ul, ama, ama, ama. Llant laɛḍa, tzemreḍ ad tent-id-tekkseḍ i lmeyyet, juste après, ça dépend acḥal n ddqayeq neɣ acḥal n lweqt, ad tent-id-tekkseḍ u ad tent-tefkeḍ, ad tent-tzerɛeḍ, ad tent-teẓẓuḍ deg umdan wayeḍ, u ad nefɛent. Smeḥt-iyi, tamsalt-agi d tamsalt tameqqrant i d-ibanen ass-a. Ulac-itt di zzman n ṣṣuḥaba, neɣ di zzman n ttabiɛin, xaṭer la médecine tura i teṭṭewwer. Mbeɛd lɛilm, tamusni, akken qqaren lɛulama, nnan-d lɛilm, c'est vrai, iferru tilufa i yimdanen, walakin tikwal lɛilm yuḥriǧ. Yesseḍyaq-itt f yimdanen, yuḥriǧuk. Ad ak-inin, ya xuya, yemmut leflani, ad s-nekkes akk laɛḍa-ines. Smeḥt-iyi, qesdeɣ awal-agi, aql-i di lwuḍu, mi qesdeɣ awal-agi. Qesdeɣ ad t-id-iniɣ. Walakin smeḥt-iyi, yiweḍ ass-agi la médecine anda tewweḍ, illa wanda ad tafeḍ yiwen, ad tewwet ṭumubil, ad t-awin ɣer l'hôpital, ad s-akren yakk les organes, ma qqaren vol d'organes, ad s-akren laɛḍa-ines. Dɣa teḍra-d tmacahut-agi, ad d-aseɣ wass ad kent-fkeɣ tafaṣil fell-as. Dagi yiwen n Tizi Uzzu, di Paris i yella, d aqbayli, tewwet-it ṭumubil, wwin-t ɣer l'hôpital, walan ṭṭebba yemmut, kksen-as laɛḍa-ines. Ur t-cawren qbel ad yemmet, ur t-cawren imawlan-is, weḥd-sen kan. Mbeɛd imawlan-is, surtout yella yiwen dinna parmi imawlan-is yettɛac di Fransa, asmi i t-id-yewwi si l'hôpital, yufa ddeɛwa ẓabaṭa, yettwcerreg akk, yenna-as amexluq-agi d opération acu. Awa, nnan-as d l'accident i yexdem, mala ad ḍelben l'autopsie. Asmi d l'autopsie, yufa belli ukren-as laɛḍa. U l'affaire-agi tɛedda di la justice, tɛedda di lmeḥkama di Paris. U lfetwa, lḥemdulillah, bkul tawaḍuɛ, nekk i tt-iketben si Tizi Uzzu, ceggɛeɣ-tt i umexluq-nni, s taɛrabt, nterjem-itt ɣer trumit, nenna-yas wagi d ineslem, wagi d ineslem, ayen txedmem akka ur yeǧuz ara di ccreɛ-nneɣ. Yesɛa lḥerma, lmeyyet yesɛa lḥerma, ur tesɛim lḥeqq ad takrem. Ma yeǧǧa-yawen testament qbel ad yemmet, yura, Yenna-yawen nekkini mi ara mmteɣ, juste après, wwit akk acu teḥwaǧem i yimuḍan. Win iḥwaǧen tiyeẓẓal, efket-as tiyeẓẓal. Win iḥwaǧen ul, efk-as ul. Win iḥwaǧen allen, efk-as allen, ila axiri. Ulac testament, ulac wasiya. Da ur tcawrem ara même pas tawacult-is bac ad balak ad qeblen. Ila axiri. Wagi mačči d lmuḍuɛ-iw, walakin bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akk imeslayen-agi-ni bac ad awḍeɣ lhadef-inu, annu lɛilm, lɛilm am akken ittekkes-aɣ uguren, des fois lɛilm yuḥriǧ, xaṣṣatan lɛilm ma yella yebɛed f ddin, yebɛed f lexlaq, f les valeurs, f lqiyam, u des fois ma yebɛed même f lqanun, لذلك ffɣent-d قوانين اللي تحمي جسم الإنسان، ما يسمى بالحماية الجنائية لجسم الإنسان. Mačči wagi lmuḍuɛ bac ad feṣleɣ deg-s, nekk faqat ay atmaten, bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamsalt-agi-ni, d-nnan جمهور العلماء, nnan-d, mi d-nnan الواو مطلق الجمع. Tura ad uɣaleɣ lḥadit-agi, ay d-nniɣ, أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. Ad k-iniɣ ddalil n Lqur'an. Ṛebbi subḥanahu yenna-d mi yemmut wemdan, yemmut lmut ḥaqiqiya, tessuriḍ di lmut tennekmal, xdem-as lwajeb-is, ssired-it, ssels-as lekfen, llebsa tacebḥant, tamellalt, ad ẓren imawlan neɣ ad wigad ttrajun ad d-asen si lɣerba neɣ acu ma qerben. Mačči d ad iqqim 4 ayyam, 5 ayyam ad ttraju deg-s ma d-isipari. Tagi parmi lbidɛa i nesɛa i tmurt-nneɣ, d tagi. D acu ad s-yexdem? Ilaɛna Ṛebbi acu ad s-yexdem? Ad nettraǧu, ad nettraǧu, lɣaci tqellqen, imeṭṭawen, lǧerḥ, arraw-is ad dewwiren fell-as, l'angoisse, le stress, lqelqa, inebgawen, aṭas, ila axirih. Ur s-nexdim ara lwajeb-is, faqat bac ad d-yas le monsieur, ad d-yas sihin, bac ad d-yas ad iru fell-as, ad s-yini ruḥ bqa ɛla xir ussan, d aya kan. Walakin ma tḥemmleḍ lmeyyet, lukan d lebɣi, ad tettu iman-nneɣ, des fois nettwali kan lfayda-nneɣ, ilaq ad nwali lfayda n lmeyyet. Yettruḥ-aɣ dagi ṣṣwab. Yettruḥ-aɣ ṣṣwab, ad nettwali iman-nneɣ, acu ara d-inin? Ah, wagi d mmi-s n mmi-s, atan di l'armée, ceggeɛ-as. Wagi d mmi-s n yelli-s, atan di London, ilaq ad yaweḍ. D acu, Allah ɣaleb, ur yufi ara le vol, ilaq ad t-nerju yumayen, 3 ayyam. U d ayen yeḍran, u d ayen teẓram. Tigi akk d lbidɛa ay atmaten, ur nettwali ara lmeṣlaḥa n lmeyyet-nni, ad nettwali kan lmeṣlaḥa-nneɣ. D acu ara d-inin yemdanen. U lḥaqiqa, di tegnit am tagini, ilaq ad nwali la priorité lmeyyet-nni. Acu i t-inefɛen? Acu i t-inefɛen? إكرام الميت دفنه، التعجيل بدفنه. Ad t-nekrem, en plus yesɛa ccɣel, yesɛa rendez-vous avec Munkar wa Nakir. Rendez-vous igerrez, t-yettraǧu deg uẓekka. Ssiweḍ-it s amkan-is. Ayɣer d-nniɣ akka? Ad k-d-fkeɣ ddalil. Ṛebbi yenna-d: أماته فأقبره. Juste après lmut, ur d-yenna ara Ṛebbi subḥanahu ثم أقبره. Lukan d-yenna ثم, eǧǧ-it aggur, ur ttagad ara, iǧuz. Walakin mačči ثم i d-yenna, yenna-d fa. Fa-agi di taɛrabt, lmeɛna-is juste après lmut-is, xdem-as le nécessaire, acu yeḥwaǧ, awi-t s axxam-is aneggaru, F A. Yeɛni s aẓekka, yesɛa ccɣel dinna. أماته فأقبره. Ma yella d nnucur, lbeɛt yawm lqiyama, yenna-d Ṛebbi subḥanahu, ثم, lḥerf-agi ثم, إذا شاء أنشره. Balak 100 leqrun, balak 20 leqrun, Allahu aɛlam. Wigad akk yemmuten, ad ɣ-ttraǧu alamma tenger ddunit, dinna ad d-yas yawm lbeɛt wa yawm nnucur. Dagi ǧumhur lɛulama nnan-d di lwuḍu mačči obligé, yeɛni ad mseḍfaren tarda n leɛḍa n umdan. Ddalil i qqaren Ṛebbi subḥanahu yessexdem ḥerf lwaw, والواو يفيد مطلق الجمع. Ad nuɣal nnuqṭa taniya, daymen di lwuḍu, كراهة الإسراف في ماء الوضوء. Tagi akken ma nella lketṛa deg-neɣ ad tt-nxeddem. Ad nehder tira, lketṛa deg-neɣ ad tt-nxeddem, ad nɣelleḍ deg-s. Ma yessared yiwen di rrubini, ad s-iserreḥ à fond. Yeɛni, qis ay yeččar tabidunt-nni, balak n 50 ritra neɣ 100 ritra bac ad yaɣ lwuḍu. Ṣaḥ neɣ mačči ṣaḥ? Tagi ur telha ara, d lisraf di lwuḍu. Ur s-iqqar ara aman llan, surtout di zzman-agi yettɛicin. Aman lebda xuṣṣen. Aman lebda xuṣṣen. Zik imawlan-nneɣ ur sɛin ara rrubini-agi, ulac. Aman kan akka, ad iruḥ ad iɛemmer i tbettit neɣ i tbidunt, cwiya ritra neɣ nefs n ritra, d aya s ay yetweḍḍi. Hada ma kan, faqat. Neṣf n rritla yekfi largement bac amdan ad yaɣ luḍu normal. Lidalik llant aḥadit i ɣ-d-yennan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulamma telliḍ di cceṭ n lebḥer, lebḥer, di xaman n lebḥer, walakin bac ad ɣ-iderreb fi liɛtidal wa liqtiṣad, l'économie di kulci. Di kulci. Meɛna finalement, lwuḍu-agi neɣ taẓallit sɛant maqaṣid. من مقاصدها التربية على الاقتصاد، التربية على الاعتدال وعدم التطرف والغلو، التربية على النظافة، والتربية على عدم مجاوزة الحد والتزام الحدود، إلى آخره. Kul ḥaǧa tesɛa azal-is, tesɛa lqima-s. لذلك عن أنس رضي الله عنه، d acu i d-yenna ṣṣaḥabi-agi? Yerwa-d yiwen lḥadit f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع إلى أربعة أمداد. Ḥadit muttafaq ɛalayh, yessufeɣ-it-id Limam Lbuxari d Limam Muslim. Mi ara k-yini ṣṣaɛ ɛla arbaɛ amdad, lmudd-agi, yeɛni qis aqal min rritla n waman, aqal min rritla n waman. U tagi masala tefṣiliya, mxalafen deg-s lɛulama i tteqdir-ines. Yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ qis n wannect-agi n waman. Ayen ad d-tawi ulaw-ik n waman, ad d-tewweḍ akken si lɛinṣer n waman, qis n wakken-nni. D aya. Meɛntaha, d aya kan s yetweḍḍay Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella d liɣtisal, yeɛni ma yerfeɛ lǧanaba, ṭṭahara lkubra, mačči lwuḍu amecṭuḥ, lwuḍu ameqqran, winna qis arbaɛat amdad. Yeɛni ṣṣaɛ-agi اللي هو أربع أمداد. Qis n rebɛa n wakka. Yeɛni tzemreḍ ad d-tiniḍ snat ritlat, neɣ ritla d nnefs, dagi masala xilafiya bayn lɛulama, kafiya bac amdan ad yaɣ lwuḍu ameqqran kamel, bil-iqtiṣad. Walakin fkan-d, yeɛni, beɛḍ ttafaṣil i d-nniɣ tura, deg wayen yeɛnan fiqh lḥadit. Ma yella yiwen bac ad yekkes lewsex, akramakum Allah, dinna la ḥaraǧ, bac ad yernu aman qis ayen kan li iḥeqqeq lɣerḍ. Ad yekkes, yeɛni, lewsex-nni, u ad yerfed lǧanaba, neɣ ad yerfeɛ lǧanaba, neɣ ad yexdem lwuḍu akbar. Ṭayyeb. Ṣafi, hata lḥadit waḍeḥ, yenna-k walaw kan fi cceṭ lebḥer, ur ilaq ara, yeɛni, yusrif fi lwuḍu. Tella nnuqṭa nniḍen, adduɛa beɛd lwuḍu. Tagi, tmaten kra n yemdanen xeddmen adduɛa li kulli ɛuḍw. Yeɛni, juste mi ara yessired ifassen-is, ad d-yefk lwuḍu, ad d-yefk dduɛa. Mbeɛd, ad yessired aqadum-is, matan udem-is. Ad s-yini: A Ṛebbi, ǧɛel udem-iw inewwer, اللهم نور وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Ma yessared afus-is ayeffus, ad s-yini: A Ṛebbi, ǧɛel-iyi seg wigad irefden taktert-nsen s uyeffus. Ila axirih. Mkul, yeɛni, ɛuḍw illa yesɛa-yas dduɛa. Dduɛa-agi yella di beɛḍ lkutub. Walakin, كما قال ابن الصلاح والإمام وكذلك النووي، إنه لم يثبت حديث واحد يلزمنا بالدعاء لكل جزء من أجزاء الوضوء. Ulac lḥadit iṣeḥḥan wala yiwen i d aɣ-d-yennan mkul lɛuḍw ad s-tefkeḍ dduɛa-ines spécial. Spécial. Dagi ad fetḥeɣ une parenthèse, même di lḥiǧ, llant beɛḍ lkutub, malheureusement, ḥetta lkutub i texdem wizarat ccu'un ddiniya di Lezzayer, ad tafeḍ mkul ccerṭ, ad s-texdem dduɛa-ines. Ma xedmen ṭṭawaf ḥawla lkaɛba, ccerṭ akini, دعاء الشوط الأول، دعاء الشوط الثاني، دعاء الشوط الثالث. Mugreɣ-d umaslu Lezzayer, dɣa ɛerqent-as. Iqqar-it-id, ad tesleḍ akka, دعاء الشوط الثالث, bac ad slen akk l'équipe nationale n ɣur-s akkenni, xaṭer yewwi l'équipe s isuɣan. Mbeɛd nniɣ-as: "Ay ameddakel, d acu ara ixeddem akka?" Yenna-yak: "D taktabt." Nniɣ-as: "Ur iṣeḥḥa ara lecɣal-agi." Yenna-yak: "D wiẓer i t-ixedmen." Nniɣ-as: "Tura nehder f ayen di ṭṭawaf, ad nehder." Nniɣ-as: "Mi nekfa ṭṭawaf, mbeɛd ad nehder, ad nemmeslay f tagi." Nniɣ-as: "Ulac, yeɛni, llant adɛiya n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣaḥ, matalan bayna الركنين اليماني والحجر الأسود، الحجر الأسعد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Illa wal aḥadit d-yusan, walakin ulac akka دعاء الشوط الأول، دعاء الشوط الثاني، دعاء الشوط الثالث، إلى آخره. واعتبر ذلك لازما. Yenna-yak: "Madam di tektabt i yella, ilaq ad ṭebbqeɣ." Ma yella yettu yiwen dduɛa, ad yuɣal marche arrière, amek, kul amek ixelleḍ. Fabittali, ay atmaten, deg tmesal-agi ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ilaq ad nɛass iman-nneɣ, daɣ di lwuḍu kif kif. Mačči mi tuɣeḍ lwuḍu tebbeḍ aqadum-ik, s udem-ik, a Sidi Ṛebbi, ǧɛel udem-iw mnewwer di laxert. Anda llan wudmawen d icebḥanen, wiyaḍ d iberkanen. Mi tiweḍ s afus-ik, a Ṛebbi, ǧɛel-iyi seg wigad iṭṭfen taktabt-nsen s uyeffus. Ila axiri, mi yewweḍ s aḍar ayeffus, a Ṛebbi, ǧɛel-iyi seg wigad ad kecmen lǧennet s uḍar ayeffus. Ila axiri. Ulac wala ḥadit lam yetbet. Walakin ماذا ثبت؟ Tura nẓer ḥadit iṣeḥḥan. عن عمر رضي الله عنه وأرضاه، Ɛumar bin Lxeṭṭab, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ، win ara yaɣen lwuḍu seg-wen, فيسبغ الوضوء، يسبغ الوضوء معناه يتمه ويكمله، ad yaɣ lwuḍu akken iwata, akken yelzem, akken ilaq. ثم يقول، mi ifuk lwuḍu-ines, dayen, alma ifuk lwuḍu, ad icehhed, ad yini: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. Ubeɛdin, daya, daya, d acu d Nnbi صلى الله عليه وسلم lbucra, yenna-d: إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. Awal-agi lḥadit, ur d-yenni ara تفتح، تفتح. Yenna-d فتحت بصيغة الماضي. Tawwurt, tiwwura n lǧennet ldint i tmanya, xaṭer lǧennet tesɛa tmanya tewwura. Ldint i tmanya, ldint, mačči ad ldint di le futur, lmusteqbal, xaṭi, yenna-yak ldint. Limam Nnawawi, walimam Ibn Ṣṣalaḥ, acu d-nnan di nnuqṭa-agi? Nnan-d: هذا يفيد، هذه الصيغة تفيد التحقق من فتحها. من فتح، تحقق، معنى archi sûr، يقينا، wagi وعد الله، akken yeqqar Limam Lɛizz ben Ɛebdessalam, wagi qqaren-as Sulṭan Lɛulama, yenna-yak: melmi ɣriɣ lwuɛud n Sidi Ṛebbi neɣ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad ferḥeɣ. Yeɛjeb-iyi wawal-agi-ines, yenna-yak: ma yewɛed-ik Ṛebbi, meɛna sûr, sûr, ulac akk deg-s ccek. Ma yewɛed-ik Nnbi, di lḥadit ṣṣaḥiḥ, daɣ sûr. Yenna-yak: mi ɣriɣ lwuɛud, les engagements n Ṛebbi neɣ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad ferḥeɣ. Yenna-k ad jtahdeɣ amek ad xedmeɣ lecɣal i d-yenna, bac lweɛd n Sidi Ṛebbi yetḥeqqeq, xaṭer Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: إن الله لا يخلف الميعاد. U même di awaxir surat Zzumar, anda d-yenna Ṛebbi subḥanahu: أهل الجنة, ara yejɛel Ṛebbi seg imawlan n lǧennet, ara kecmen lǧennet merra, d acu ara d-inin? Mi kecmen lǧennet, arma kecmen, ha? Ma kecmen, daɣ subḥan Allah, tertib n Lqur'an ɛajib, ihḍer-d qbel kuffar ad kecmen ǧahennama. Meɛnah bac ad neḥmed Ṛebbi akteṛ, s-nini: Ya Ṛebbi, lḥemdullah, sellket, labas. Axaṭer akka, Sidi Ṛebbi ur lliɣ ara seg-sen, ugad ikecmen lǧahennama. Mbeɛd ad d-asen ṣṣḥab lǧennet. Ata: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا, akka, ila axiri. Almi yewweḍ أهل الجنة، أهل التقوى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، حسب القراءات، وقال لهم خزنتها: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Mi slan i kalimat خالدين, éternel, meɛna tkecmem lǧennet, éternel, jamais ad tuɣalem ɣer ddunit, c'est fini. Lqur'an Lkarim yenṭeq-d akken ad neṭqen imawlan n lǧennet: الحمد لله الذي صدقنا وعده. Walit kan, juste après خالدين, ad d-iffeɣ wawal-agi: الحمد لله, tḥemdeḍ Ṛebbi xaṭer imi salamat, sellket. Nekni nettaf-as lbenna min nnaǧaḥat-agi n ddunnya. Yiwen yerbeḥ lbak, tṣaḥ-it-id tseqqart n lḥiǧ, ccarika-ines terbeḥ, yeffeɣ-d di la liste n wigad yesɛan axxam. Apart, tigi daɣ lhant akk, ɛla kulli ḥal. Ad teqqimeḍ mebla axxam acḥal, mbeɛd teffɣeḍ di la liste. Ya ḥasra, yezha wul-ik. Walakin yella lferḥ i yifen tagi, mi ara d-teffɣeḍ di la liste n wigad ikecmen lǧennet. Di la liste-nni. En plus, خالدين. U daɣen lukan ulac خالدين-agi, ɣiɣ ad ḥal cwiṭ, neɣ ala? Akin ad teqqimeḍ 10 leqrun di lǧennet, mbeɛd ad tuɣaleḍ ɣer Tizi Uzzu. Telha Tizi Uzzu, walakin, wallah lɛaḍim, tfis lǧennet. Xaṭer c'est un risque. Ma d-tuɣaleḍ akin, ça dépend ma tsellkeḍ aqerru-k neɣ ala. C'est pour ça, ma tesleḍ kalimat Lqur'an Lkarim, kul kalima deg umkan-is. الحمد لله، وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وبعدين: الحمد لله الذي صدقنا وعده. Wali kan lweɛd n Sidi Ṛebbi. Meɛna lweɛd n Ṛebbi يتحقق. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Ṛebbi تفضل علينا, iɣak العاملين, yeɛni قال leɛtab-nwen ad tafem ayen tkerzem neɣ tzerɛem di ddunit ad tmegrem di laxert. Ad nuɣal alma d lḥadit-agi, imi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. A win yuɣen luḍu yennekmal, mbeɛd icuhed, yenna-d: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Mbeɛd ad d-ifk daɣ yiwen dduɛa wayeḍ, tura ad t-id-iniɣ: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. يدخل من أيها شاء. Lḥadit-agi ṣṣeḥḥa, yessufeɣ-it-id Limam Muslim akked Limam At-Tirmidhi. Ṭayyeb. Walakin yusa-d di lḥadit wayeḍ, Limam Muslim, mi kent-nniɣ ilaq ad tjemɛeḍ akk laḥadit. Ad d-tiniḍ: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. A Ṛebbi, mi cuhdeḍ ad d-tiniḍ: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbeɛd ad d-tiniḍ: A Ṛebbi, ǧɛel-iyi si ttewwabin. Tagi ṣiɣat lmubalaɣa, تفيد كثرة التوبة. Mačči من التائبين, التوابين. Ma d taib neɣ tewwab, mxalafen. Taib, ad tafeḍ llan yemdanen itub merra f zzman. Merra f zzman, mi ara s-yini flan yemmut, dɣa ad yesteɣfer. Astaɣfirullah ya Ṛebbi. Akka. Mi ara yekcem akken s aẓekka da, astaɣfirullah ya Ṛebbi. Mi xaṭi, إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم في واحد الحديث, yenna-ak yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu 70 مرة في اليوم. في حديث آخر 100 مرة. 100 tikkal, 100 iberdan, neɣ 70 tikwal i yettɛawad Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɣfir. Nekni أولى بالاستغفار من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، إذن التواب معنى كثير التوبة، صيغة المبالغة تفيد كثرة التوبة. Winna aɣ-ijɛel Ṛebbi seg wigad yettubun ɣer Ṛebbi aṭas. Xir. واجعلني من المتطهرين، yeɛni ya Ṛebbi, ǧɛel-iyi seg wigad zeddigen. Walakin deg smeḥt-iyi. Yiwen ma yessared bla niyat lwuḍu, yumes, yesɛa lwesx akka, ama ixdem mécanique, neɣ ixdem, yeksa lmal, neɣ yessizdig lkuri, neɣ acu, neɣ iṛebbi iyuzaḍ, إلى آخره, yumes, iruḥ ad yessired. Ma bla niyya, yessared kan, yekkes lwesx u xlaṣ, yezdig. Walakin ma s lwuḍu, يتحقق الأمران، تتحقق الطهارتان. الطهارة الحسية الظاهرة المادية، والطهارة المعنوية، يعني الطهارة من الذنوب. Walit kan fayda. Snat n tezdeg. Tezdeg, yeɛni ad yezdi lkor-ines, lǧessa-ines, إلى آخره, si lwesx. Walfayda n ṭṭahara tis snat, الطهارة المعنوية، الطهارة الباطنة, tin ay yeffren, meɛna-s yeɛfu Ṛebbi subḥanahu ddnub. Ṭayyeb, ṣafi, mi tcuhdeḍ, ad tefkeḍ dduɛa-agi-ni, Nnbi عليه الصلاة والسلام ibeccer-iten-id lmuminin, yenna-d, ifteḥ-as Ṛebbi tiwwura n lǧennet i tmanya, ad yekcem anda yebɣa, tawwurt i yextar ad yekcem si lǧiha-s. Tura, لذلك fkiɣ yiwen lɛibara, yenna-tt-id Limam Nawawi, yenna-k: الوضوء جامع للطهارتين. Wali kan, الوضوء جامع, yejmeɛ, yejmel-itent, icmel-itent, جامع للطهارتين, meɛna طهارة، الطهارة الظاهرة, tezdeg am akken d-nniɣ, si berra, الطهارة الباطنة, meɛna تكفير الذنوب, ad yezdig Ṛebbi subḥanahu amdan si ddnub-is. Ṭayyeb, ad d-nernu lḥadit issufeɣ-it-id Limam Muslim. Yenna-ak mi tekfiḍ lwuḍu, yelha ad d-tiniḍ: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأستغفرك وأتوب إليك. Meɛna lxulaṣa, amdan ad icehhed لا إله إلا محمد رسول الله, u ad yini: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ncallah ad iǧɛel Ṛebbi seg wigad yeɛni ad kecmen lǧennet, ad ixtir tawwurt i yebɣa di tmanya. Ṭayyeb. Tura aytmaten, ad nruḥ ad nebdu yiwen lbab muhim, yesɛa lɛalaqa طبعا ɣer lwuḍu, وعدناكم, wɛed-iken i dders-nni iɛeddan, ad nehder fell-as, باب المسح على الخفين. Tagi d awal lḥadit, ḥadit Lmuɣira ben Cuɛba, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Dagi cfut-as, yenna-d, lliɣ akked Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di ssfer. Di ssfer, فأهويت لأنزع خفيه. أهويت معناها مددت يدي bac ad s-ikkes lxuffayn. Lxuff-agi d acu-t, aytmaten? حذاء من الجلد. Yeɛni d asebbaḍ yettwaxdem s uglim. Aglim. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, acu s-yenna? دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين. Tixer-asent. Yeɛni, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iruḥ bac ad yaɣ lwuḍu, walakin yusa-d wagi إكراما له, xaṭer كانوا يتنافسون على خدمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bac yeɛni ad t-iɛiwen ad s-ikkes lxuffayn-ines, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ini-as دعهما, eǧǧ-iten, yenna-yas فإني أدخلتهما طاهرتين. Dagini, mbeɛd ikemmel lḥadit, حديث متفق عليه، متفق عليه، أخرجه الإمام البخاري ومسلم، فمسح عليهما. Akka i d-yusa lḥadit. Yeɛni, imseḥ fell-asen. D ayen lḥadit, imseḥ. Isfeḍ akkayi fell-asen. Ur ikkis ara lxuffayn-nni i yelsa Nnbi صلى الله عليه وسلم bac ad issired iḍarren-is. Hata. Ṭayyeb, tura ad nuɣal ɣer lḥadit, neɣ fiqh lḥadit. Fiqh lḥadit, yella deg-s جملة من النقاط. Nnuqṭa tamezwarut, جواز المسح على الخفين في السفر. Iǧuz i umdan bac ad imseḥ kan sufella lxuffayn, lxuffayn amek ad wagi ttwaxedmen s uglim. Tura ad nuɣal ɣer tqacir. Ad nuɣal ɣer tqacir. Mazal nehder fell-as. Akka. يجوز، وهذا الحديث عنده دلالة واضحة ظاهرة على الجواز في السفر، خاطر Lmuɣira bnu Cuɛba yenna-d: كنا، كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، di ssfer. Win yeṭṭfen lḥadit-agi, ṣafi akini ma di ssfer, anɛam, mačči di ssfer, xaṭi. Tura nkemmel. ولكن المسح في الحضر أيضا جائز، même mačči di ssfer. Llant الأحاديث i d-irwa الإمام مسلم، i d-irwa الإمام أبو داود، i d-issufeɣ الإمام النسائي، الإمام ابن ماجه وغيرهم، anda Nnbi صلى الله عليه وسلم iǧewwez i uneslem bac ad yemseḥ f lxuffayn neɣ f tqacir-ines, الجوارب، ama di ssfer, ama di lḥaḍer, عند السفر وعند الإقامة. Ama yella di Ɛẓazga, ama yeffeɣ berra i Ɛẓazga, iruḥ ɣer Wehran, neɣ ɣer Ɣerdaya, neɣ ɣer Sɛudiya, neɣ anda iruḥ, في كل وقت. Nnuqṭa tayeḍ, يشترط للمسح على الخفين شرطان، الشرط الأساسي الأول لبس الخفين مع كمال طهارة القدمين. Ilaq ad yili yuɣ luḍu, zeddig, yuɣ luḍu, mbeɛd ad ten-yels f luḍu. Wagi d ccerṭ. Mačči netta ad yili ur yesɛi ara luḍu, ad ten-yels, imi iruḥ ad yaɣ luḍu, ad yemseḥ fell-asen. Ama d lxuffayn-agi d-nniɣ, icifaḍ, yejuz wawal-agi, akken. Llan wid s-iqqaren icifaḍ, ur ẓriɣ ara ma yella. Irkasen, بارك الله فيك. F irkasen, neɣ icifaḍ, neɣ wagi dagi n wuglim, neɣ tqacir. Lǧawarib-agi nettlusu akka. U tigi nehder fell-as i dders-nni iɛeddan, nnan watmaten-nneɣ su'al, wigad d-ikecmen, kada, d-ikcem s lǧawarib-ines, s tqacir-ines, ḥacakum ttfuḥun, ttraḥen, kada. Ad tagi, ṭabɛan, deg ulaq ara yadi lmalayka, ila di lǧameɛ, neɣ yadi lmuṣellin, mi iruḥ ad iẓer deffir-s, ad iẓer, icem rraiḥa lkariha. Dagi ama di ccetwa, surtout deg unebdu, anda rriḥa, yeɛni, tettazzal, أكرمكم الله, akka s isemmaḍen n wemdan, neɣ tqacirin, ila axiri, tella tidi, bnadem ma ileḥḥu akken yesɛa tidi, ilaq ad yekcem s isemmaḍen, u dagi neḥtarem ttaɛlimat, yenna-d limam, ur keččem, ur keččem ara, wassalam. Tagi ilaq ad tt-nṭebbeq, tagi tamezwarut, xaṣṣatan limam yunebbeh, aḥyan iqul limam, atan yeḍra kada wa kada ila axiri, ulac leḥdaqa neɣ weḥd-neɣ kan ur d-nekcem ara. Ma di ccetwa, Allah ɣaleb, llan yimdanen, balak ur nezmir ara ad t-nels, Allahu aɛlam, tura akka d-nini. Ma yella yiwen yesɛa leɛder. Nekk أعرف بعض الناس, ur yezmir ara, surtout di ccetwa, ad yekkes tqacirin-ines. Ur yezmir ara, لا يستطيع. Ula lugadi yusa-d wass yiwen di lfetwa-inek, nekkini aḍar-iw yesɛa lɛib, yeɛni, yesɛa lɛib d ameqqran, inek ur zmireɣ ara ad t-id-ssufɣeɣ akkenni. Même deg unebdu, u dɣa ccix, ya, bac ad ɣur dɣa lmunasaba, yefka-d, yeɛni, kečč ma txuḍ ccix ras tqacir, Yenna-k nekki ur ttẓallaɣ ara dinna, et pourtant iqreb lǧameɛ, yenna-k xaṭer dinna tella lqanun, ilaq kada, yenna-k nekkini setḥaɣ u kada. Yeɛni yesɛa lɛib d ameqqran deg uḍar-is, isetḥa, wa in kan ulac lɛib di lxelq n Sidi Ṛebbi, walakin akka, muɛaqed si nneqṭa-agi, nniɣ-as a weddi la ḥaraǧ, awi kan ttqacer ijdiden, ruḥ ar ccix nebhi-t, bac yeɛni, nebhi-t. Ini-as a ccix, xaṭer ilaq ad نتأدب، نتأدب، ولا سيما مع إصرار الإمام على هذا الانضباط داخل المسجد، يجب أن نعمل بذلك. Lmuhim, ṣafi, ccerṭ amezwaru ilaq ad yili ad telseḍ zeddig, c'est-à-dire, akka tura tesɛiḍ luḍu. Akka tura tesɛiḍ luḍu, tura tzemreḍ akka ad telseḍ ttqacir-inek f luḍu, la ḥaraǧ, la ḥaraǧ. Après, yewweḍ lweqt lɛica, ad taɣeḍ luḍu-inek, mi tewweḍ s iḍarren-ik, mseḥ kan sufella uḍar-ik. Tagi ad ɣer-s fi ḥadit Imam Ɛli, ad tṣaḥ mbeɛd. Ccerṭ wis sin, d acu-t? Ilaq أن يكون ساترا للقدمين والكعبين. Ilaq arkas-nni neɣ ateqcir-nni ad yesser akk aḍar-ik, iḍarren-ik i sin, u ad yili sufella n tkeɛburt-agi, lkeɛba-inek. Ur ilaq ad yili ddaw-as, d tagi la limite. Tagi iɣes-agi nesɛa sya u sya, ilaq ad tili sufella-s. Ttqacir-nni ilaq ad yili sufella-s, neɣ arkas-nni sufella-s, neɣ icifaḍ-nni ad yili sufella-s. Hatan. Sin ccuruṭ. Ur ilaq ara ad yili daɣ yenqer, yeɛni yefla, anda ad kecmen waman. Fehmeḍ, yiwen yesɛa ttqacir icerreg. Alors, mi yexdem, yeɛni ad kecmen ɣur-s waman, xaṭi. Yeɛni ad d-iban uḍar-is neɣ aglim-is, ad d-iban lǧeld-ines, xaṭi, ur ilaq ara. Nnuqṭa nniḍen من فقه الحديث، المسح على ظاهر الخفين. C'est-à-dire lmesḥ. Tura ma yella wagi d aḍar, ur ilaq ara ad tmesḥeḍ ddaw-agi, ad tmesḥeḍ sufella. Sufella. Dɣa dagi d yiwen lḥadit, ḥadit Ɛli كرم الله وجهه, yenna-d: لو كان الدين بالرأي, lukan ddin s leɛqel, s wallaɣ. Xaṭer ddin akken i d-yusa, ilaq ad t-nṭebbeq. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓẓallet akken d-nniɣ, akken ẓẓulleɣ. Lwuḍu, twalam lḥadit n Ɛuthman i d-necreḥ di dders-nni iɛeddan, i d-nemdakal ibriq neɣ ṭṭas n waman, asen yettwali i ṣṣuḥaba. Almi ifuk lwuḍu-ines en détail, asmi ifuk, ini-as akka iwala Nnbi صلى الله عليه وسلم ay yettaɣ lwuḍu. Haka. Mafhum a jmaɛat lxir? Ur ixeddem ara ṛṛay-is. Ṛṛay-is, ur ilaq ad t-nger di lumuṛ-agi. ما ثبت بالنص ad t-nṭebbeq, ma d ṛṛay xaṭi. Cfiɣ nniɣ-d uqin tmacahut, teḍra tagi di tmurt-nneɣ, des fois نذكر بعض الأمور من باب التكرار لتعميم الفائدة, llan balak ur neḥḍir ara, yenna-k yiwen nekkni nesɛa lphénomène di tmeɣriwin, ad tafeḍ larebɛa, lexmis, lǧemɛa, ur yettẓalla ara. Yettẓalla-tent après, mi tekfa tmeɣra, xaṭer mecɣul deg ussan-nni, nniɣ-d yiwen umexluq, wagi yexdem ḥaǧa, ulac-itt akk di tektabin, iruḥ-d ɣer walik, nekk mačči am igad ur nettẓalla ara di tmeɣra, nekk sɛiɣ tameɣra, ẓẓulleɣ tiẓuri akk, ẓẓulleɣ deg wass n ttlata. Yenna-k ẓriɣ larebɛa ad iliɣ mecɣuleɣ, inebgawen, lqeḍyan u kada, lexmis, lǧemɛa ad iliɣ ɛyiɣ, tekfa tmeɣra, yenna-k nekkini ttlata, ẓẓulleɣ-tent yakk. Ẓẓulleɣ ttlata complet, rniɣ larebɛa complet, lexmis, lǧemɛa. Yesɛa la force. Nniɣ-as ugadeɣ akk ad temmteḍ deg wass n larebɛa, ma tawḍeḍ ar Munkar wa Nakir, ad k-steqsin, ad sen-tiniḍ rju, ǧǧet-iyi tranquille, parce que déjà sɛiɣ 2 jours en plus. Zwareɣ-awen déjà. Ṣafi, acu ad tḥasbeḍ? Nekk aql-i sɛiɣ l'avance, mačči kan. Asmi s-nniɣ umexluq-agi, nniɣ-as, ya, ansi d-tekka ṛṛay-agi, lfekra-agi, ixdem akka. Alors, tagi i yi-iɛejben lgeste-nni. Nniɣ-as aqerruy-agi acek-it, yeɛni laboratoire, yessufuɣ-d les idées leɛǧeb. Yenna-yak xemmemeɣ, ufiɣ-as akka i xir. À l'aise. Ḥaḍer mbeɛd nniɣ-as a weddi xaṭi, ɣas ɛiwed-asent. Larebɛa, lexmis, lǧemɛa, ɛiwed-asent. Ayen tẓureḍ akkenni, ma tesɛiḍ ẓẓher, i tt-iqder Rebbi d nnafila. Voilà, ma tesɛiḍ ẓẓher, Allahu aɛlam, ma tesɛiḍ ẓẓher, teqder Rebbi d nnafila, ɛla ḥsab nniya-ik, walakin xaṭi. Da tura, jmaɛat lxir, Sidi Ɛli, acu s-yenna? Yenna-d: لو كان الدين بالرأي, lukan ṛṛay, ddin s lecɣal-agi, yenna-yak: لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه. C'est-à-dire, lukan d ṛṛay, xir, yenna-k ṛṛay-ik acu ak-yini, aḍar-ik, أكرمكم الله, mseḥ-it ddaw-as, ukessar, mačči sufella. Xaṭer d winna s ukessar ddaw, d winna ara yamsen, mačči d win sufella. Walakin madam ddin mačči s ṛṛay, s nneṣ, s nnuṣuṣ, s ladilla, imma di Lqur'an, ama di ssunna, wa hakada. Ubeɛdin ikemmel lḥadit, وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. Walaɣ Nnbi, عليه الصلاة والسلام، يمسح على ظاهر الخفين. Akka. Lḥadit iṣeḥḥa, أخرجه الإمام أبو داود. Tura ad nkemmel nnuqṭa tayeḍ di dalalat lḥadit: المسح على المقيم، على الخفين للمقيم يوم وليلة. Ma yella d win ur nelli ara di ssfer, muqim, atan di taddart-is, ur yeffiɣ ara ad yinig neɣ ad isafer, acḥal i yesɛa lḥeqq? Yesɛa lḥeqq H24, yeɛni 24 saɛa. C'est-à-dire, tura akka, ma iruḥ yuɣ luḍu, mbeɛd yelsa ttqacir-ines, yelsa-ten, neɣ yelsa arkasen-is, 24 saɛa, alamma d azekka, yesɛa lḥeqq, ma ur ten-yekkis ara, mi d-yewweḍ lweqt n tẓallit bac ad yaɣ luḍu, mi yewweḍ s irkasen-is, yeɛni s iḍarren-is, ad yemseḥ kan akka sufella. Ad yemseḥ kan akka sufella. Akka? C'est-à-dire, ma sha Allah, c'est une faveur, tagi d yiwet n rruxṣa yefka-tt-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, xaṭer ma akken d-nniɣ dders-nni iɛeddan, lwuḍu anda yewɛer, deg iḍarren, ad tessired iḍarren-ik s waman, yezmer umdan ur yessupurti ara, yessired s waman isemmaḍen iḍarren-is. U din i yettili usemmiḍ, din i yettili, yeɛni, ayen iqerḥen amdan. Ma d amsafer, win yinagen, yesɛa 3 ayyam, بلياليها, jour et nuit, 3 ayyam. La faveur tewseɛ. Xaṭer di ssafer, ad yeḥwiǧ bnadem les faveurs akter. Balak xuṣṣen waman, balak d asemmiḍ, balak tigi yakk ad ten-teḥwiǧeḍ, dɣa lḥadit yesfusses fell-aneɣ, yuɣal lwuḍu-nneɣ fessus, yuɣal yeshel. Ṣafi, ad nekker tẓallit s sshala. U balak aṭas n yemdanen mi iruḥ ad iẓẓal, d acu yesseɛjaz d lwuḍu-nni. Ad iffeɣ, ad issired aman isemmaḍen, balak aṭas n yemdanen, bla ccek, lefjer ur s-iẓẓal ara, yettxemmim i lwuḍu-agi. Lukan ẓẓallit kan, lukan s tayemmumt, yenna-k yiwen kma tayemmumt, toujours ad tẓalleḍ di lweqt. Xaṭer d aẓru, ixdem kan kan aẓru, ur yetteffeɣ ara, ur yettwali akk aman akk. Aman akk ur t-id-yettnal ara s ufus-is. S tayemmumt, s tayemmumt, ma yeshel. Ma yesɛa, ṭabɛan, lɛudr. Walakin ma yella lwuḍu, yenna-k ad sɛeǧzeɣ tarda, yeɛni lwuḍu. Nniɣ-d awal-agi, qesdeɣ awal-agi, am akken d-nniɣ dders-nni iɛeddan, asefru-nni, iḥbiben-ik a Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم, qublen-k-id akk s lwuḍu, ixṣumen-ik a Muḥemmed, sneqliben deg usu. C'est des messages bɣiɣ ad ten-sɛeddiɣ, xaṭer ṣṣalawat, ṣalat lfejr tewɛer ɣef aṭas n yemdanen, awah Rebbi ad nesɛu cwiya lkuraj, xaṭer bnadem yettwulef dayen. Mes'alat lwulf. Ula kra n yemdanen, smeḥt-iyi, ɛan ṭariq lfetwa, nesla-yasen acḥal iberdan, ad k-yini waḥed 10 snin-agi, lefjer ẓureɣ-t waḥed cinq fois, six fois, dayen. U tella, mačči am id, ma yella tamsalt-agi n 4 cchur, 6 cchur, aggur, cehrayen, ya ḥasra. Surtout di ccetwa. Ḥina am bab xluq-nni di ccetwa, yettak-as lkunji, direct. Taẓallit akk ulac. Ki ṭṭuhur, ki lɛaṣer, ki qqaren tafsut, hada problème. D ṭṭerka kullec. Alors, des fois, win qqaren lɛulama, الدين إذا كان رقيقا، التدين، ma yella rqiq bezzaf, timsal-agi tetteffeɣ à la légère, d annect-agi ur ilaq ara. Tura, ad nkemmel حديث عن علي بن أبي طالب، yenna-d: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر. Meɛna lḥukm-agi umi teslam, yusa-d di lḥadit. ويوما وليلة للمقيم. الحديث صحيح، أخرجه الإمام مسلم. Ṣafi, la conclusion. Meɛna, ma yella yiwen muqim, mačči di ssfer i yella, yesɛa 24 ssaɛa, ad yemseḥ kan sufella ttqacir-is, normal, yeǧuz. Ma yella d amsafer, yesɛa 3 ayyam. Ṭayeb. Yella ḥadit, yezmer tura yiwen ad d-yini, aql-ak ad teqqareḍ ttqacir, ttqacir, walakin lḥadit ihḍer-d f lxuffayn, f yerkasen i d-yehḍer, mačči f ttqacir. Yella yiwen lḥadit, yessufeɣ-it Limam Abu Dawud u Limam Tirmidi, عن المغيرة بن شعبة, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeǧuz bac amdan ad yemseḥ على الجوربين، الجوربين والنعلين. Atah, tura biccerṭ, am akka d-nniɣ, ilaq ad yili ttqacir-agi sufella n tkeɛburt, yeɛni yecmel akk iḍarren n bnadem, deg wawal ssaliɣ, wallahu tawfiq.